أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعبد ربه حتى لبى داعيه، وجاهد في سبيله حتى أجاب مناديه، وعاش طوال أيامه ولياليه يمشي على شوك الأسى ويخطو على جمر الكيد والعند، يلتمس الطريق لهداية الضالين وإرشاد الحائرين، حتى علم الجاهل وقوم المعوج وتمأن الخائف وأمن القلق، ونشر أضواء الحق والخير والإيمان والتوحيد كما تنشر الشمس ضياءها وسط النهار. فاللهم اجزه عنا خير ما جازيت نبيا عن أمته ورسولا عن رسالته ودعوته، وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبع سنته إلى يوم الدين، وعلينا معهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، حيث أمرنا في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، إن الله عز وجل خلق لنا أزواجا لنسكن إليها، وجعل بيننا وبينهن المودة والرحمة، حيث قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. المرأة عباد الله التي تحت يدك أمانة عندك وأنت مسؤول عنها يوم القيامة. هل أديت حقوقها أم فرطت وضيعت؟ يقول الله سبحانه وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. La relation du mariage est le lien le plus intime qui existe entre l'homme et la femme. Le foyer conjugal doit être un lieu de tranquillité, de sérénité et de bonheur. L'amour, l'affection et la bonté et la miséricorde doivent être les fondements et les bases de cette belle construction qu'Allah nous a demandé de maintenir. Le verset de base qui codifie la relation entre l'homme et son épouse est le suivant: entretenez des bons rapports avec vos femmes, et si vous avez quelque aversion pour certaines d'entre elles, sachez qu'on peut avoir parfois de l'aversion pour une chose qui peut cependant être pour vous la source d'un grand bonheur. Le mot ma'rouf, mes frères et sœurs, c'est le bien. C'est aussi ce que la majorité des gens considèrent comme bon et convenable. Ce terme est souvent utilisé pour qualifier les actions qui fait l'homme envers sa femme. Notre bien-aimé et notre modèle, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nous ordonne: incitez-vous mutuellement à prendre soin de vos femmes. Hadith rapporté par Al-Bukhari et Muslim. L'imam doit inciter les fidèles, les parents doivent inciter leurs fils, et le frère doit inciter son frère, et l'ami doit inciter son ami à prendre soin de sa femme. Ibadallah, العشرة بالمعروف يترتب عليها أمور من أهمها المحبة وترك البغض، فعلى الزوج أن يأخذ بالأسباب التي تجعله يميل إلى محبة زوجته ولا يبغضها، إذ لا تتصور الحياة بين اثنين ببغض كل منهما الآخر. حينما تنجح أخي المسلم في إسعاد زوجتك وتربية أولادك،
تستطيع مواجهة المشكلات الخارجية. إذا كنت سعيدا في بيتك فكل شيء يهون. أما إذا بلغت أعلى منصب في العالم وجمعت أغلى ثروة في الأرض ولم تكن سعيدا في بيتك ولم يكن بيتك كما تتمنى فأنت أشقى الناس. عباد الله, mes frères et sœurs, que signifie d'entretenir de bons rapports avec nos femmes? C'est l'aimer et éviter l'indifférence à son égard. Le bonheur conjugal réside dans l'affection entre les époux. Ils doivent tous les deux entretenir cette affection en permanence. Comment on peut imaginer une vie commune, heureuse, entre deux personnes qui se détestent? Certains vont dire, oui, ma femme n'est pas comme les autres. Mais si, mon frère, ta femme est comme les autres, car toutes les femmes et tous les hommes ont des défauts et des qualités. أخي المسلم, يجب عليك الإنفاق عليها وعدم بخسها. وبعض الناس يأخذ الكرم والسخاء مع الأصدقاء وينسى حق الزوجة, مع أن المرأة يؤجر على إنفاقه في بيته أعظم من غيره, كما روى ذلك أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. رواه مسلم. Mes frères et sœurs, le musulman doit prendre en charge sa femme financièrement et être généreux avec elle dans les limites de ses moyens. Et sache que même l'argent que tu dépenses pour ta propre famille est considéré comme une aumône. C'est même la meilleure aumône d'après le hadith suivant rapporté par Abu Huraira. Il rapporte que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit: un dinar que tu dépenses dans le chemin de Dieu, un dinar que tu dépenses pour libérer un esclave, un dinar que tu dépenses pour aider un pauvre, et un dinar que tu dépenses pour ta famille, le meilleur en récompense est celui que tu as dépensé pour ta famille, rapporté par Muslim. Malheureusement, beaucoup de musulmans sont très généreux pour satisfaire leur propre plaisir et peut-être avec les amis, mais ils sont avares avec leurs femmes. كذلك إخواني المحافظة على مالها وعدم التعرض له إلا بإذنها. قد يكون لها مال من إرث أو عطية أو راتب شهري تأخذه من عملها، وأكثر مشاكل الأزواج هو المال. وهنا نقول على الرجل النفقة على أهله. أما إن كانت المرأة تشتغل ولها راتب شهري وساعدت زوجها فلا بأس، وعليها أن لا تنسى تربية أبنائها، فهذا واجب عليها. Si la femme a des biens qui lui sont propres ou qu'elle a un salaire, alors l'homme doit respecter la propriété de sa femme et ne rien en prendre sans sa permission et sans consentement. Beaucoup de problèmes dans la vie du couple proviennent de la question d'argent. En fonction de ses moyens, l'homme en islam a la charge d'assumer le financement de son foyer, sa femme et ses enfants. Si la femme participe financièrement, c'est par générosité et non par obligation. La femme, par contre, a des obligations au sein de son famille qu'elle ne doit pas négliger, surtout les enfants. أخي المسلم, كذلك المحافظة على شعورها وإكرامها ومناداتها بأحب الأسماء إليها وإلقاء السلام عليها حين دخول المنزل، لأن هذا من السنة، والتودد إليها بالهدية والكلمة الطيبة كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقه. ومن حسن الخلق وطيب العشرة عدم تصيد أخطائها ومتابعة زلاتها،
بل العفو والصفح والتغاضي خاصة في أمور تجتهد فيها وقد لا توفق. وتأمل يا أخي في هذا في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم حيث قال إن أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائكم رواه أحمد. وقال أيضا خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Aussi, mes frères et sœurs, mes frères, protégez ses sentiments, l'honorer, l'appeler par le prénom qu'elle préfère, la saluer en rentrant à la maison, lui dire des paroles affectueuses, lui offrir des cadeaux pour lui montrer ton affection et ton estime pour les efforts qu'elle fait, fermer les yeux sur certaines erreurs et défauts et apprendre à lui pardonner. Le musulman est pardonneur indulgent. نسمات من طيبة. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء. بشمها يصلح الظاهر لنا والخفا، يا بخت من للنبي في كل حال اقتفى. على قدم صدق مع أهل الهمام والوفا، هم الرجال الأكابر هم الشرفاء، هم أهل الأسرار هم أهل النقاء والصفا. يا حادث جع فحالي بالنبي قد صفى. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 محمد رسول الله. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء. بشمها يصلح الظاهر لنا والخفا، يا بخت من للنبي في كل حال اقتفى. الله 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 لا إله إلا الله. الله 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 محمد رسول الله. نسيم هبت علينا من حمى المصطفى، نسيم فيها الهنا فيها الدواء والشفاء. بشمها يصلح الظاهر لنا والخفا، يا بخت من للنبي في كل حال اقتفى. على قدم صدق مع أهل الهمام والوفا، هم الرجال الأكابر هم الشرفاء، هم أهل الأسرار هم أهل النقاء والصفا. يا حادث جع فحالي بالنبي قد صفى. الله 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 لا إله إلا الله. L'islam a incité sur la jouissance mutuelle malgré les petits problèmes du quotidien. L'homme et la femme doivent observer ce droit pour permettre à son conjoint de s'épanouir et de ne pas s'intéresser à un autre homme ou à une autre femme. D'après Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhu, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lui a dit: Oh Abdullah, j'ai entendu que tu jeûnais le jour et tu veillais la nuit. J'ai répondu: Oh oui, prophète de Dieu. Il me dit:
ne le fais plus, jeûne et interrompe ton jeûne. Veille une partie de la nuit et dors une partie, car ton corps a des droits sur toi, tes yeux ont des droits sur toi et ta femme aussi, elle a des droits sur toi. Rapporté par Al-Bukhari. مؤانسة الزوجة وحسن العشرة وإدخال السرور على قلبها. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة، فقد كان عليه الصلاة والسلام يسابق عائشة رضي الله عنها إدخالا للسرور على قلبها ويناديها بها عائشة تقربا إلى قلبها. وكان عليه الصلاة والسلام يشاور زوجاته في بعض الأمور مثل ما شاور أم سلمة في صلح الحديبية، تحمل أذاها والصبر عليها. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق أي لا يكره مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. رواه مسلم. وخاصة الأيام التي تكون فيها الزوجة مضطربة تمر بظرف شهري معروف، وقد كان نساء النبي صلى الله عليه وسلم يراجعنه ويقع منهن تصرفات تستوجب الحلم والعفو. Mes frères et sœurs, mes frères, lui tenir compagnie, s'amuser ensemble et apporter la gaieté et joie au foyer. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam faisait la course avec Aïcha radiyallahu anha. Il l'appelait par O Aïch. Pour se rapprocher de son cœur, il avait aussi comme habitude de se concerter avec ses femmes. Vous connaissez tous le conseil donné par sa femme Umm Salama dans des conditions très difficiles pendant la trêve de l'Hudaybiyah, et que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a appliqué à la lettre. Avec la vie commune, le conjoint découvrira certainement tous les défauts de son conjoint. Il doit donc être juste et découvrir aussi ses qualités. Nous sommes tous faibles. L'homme parfait n'existe pas et la femme parfaite n'existe pas. L'homme intelligent et sage doit supporter le mal et patienter avec sa femme. D'après Abu Hurairah, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit que le croyant ne doit haïr une croyante s'il déteste en elle un comportement et l'est satisfait par un autre. Rapporté par Muslim. Ceci est encore plus valable quand la femme traverse une période difficile, quand elle est enceinte, après l'accouchement, en période de règles. L'homme sage doit être indulgent et pardonneur. Il doit fermer les yeux sur certains défauts et certains comportements. Il a été rapporté que certaines femmes du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam s'opposaient parfois à lui en exprimant et exprimer leur désaccord en tant que mari, pas et non qu'en tant que messager. Par rapport à certains défauts concernant la religion, il faut être exigeant avec sa femme et ses enfants. La négligence de la prière et le non-respect de la pudeur, si malgré les efforts de la femme ne veut pas faire sa prière ou son jeûne et qu'elle ne veut pas respecter le minimum des règles de la pudeur exigées par l'islam, la vie commune deviendrait certainement insupportable. Même dans ces cas, il faut agir avec sagesse et modération. إلا أن يكون في أمر الآخرة من تأخر الصلاة أو ترك الصيام فهذه حقيقة أمر لا يحتمل، ولكن حتى في هذه الحالة على المرء أن يتدبر الأمر بحكمة وأن يستعين في كل أحواله بالله سبحانه وتعالى. فاللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجمعنا عليك وفرقنا عليك، اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده صادقا من الذنب معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما ولا ضالا ولا ملوما. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اصلح أزواجنا، اللهم اصلح أزواجنا، اللهم اصلح أبناءنا، اللهم اصلح ذريتنا. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.